Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. E bagiye Rohingyare bana guccá tuli de de cis íba gorédde híyan. Foila hotát mazé headline di hotá hoi no fari, ziyánor mazé niki guñça koum thiya kissú duwá uggúa video loiyóre fool ói giyói. En gorédde bóle ham tam, en hoiyóre yíanor juab olla kissú hoi no fari. Tóile yíanot hoóidde ki, añárar Rohingya koumoré loi e bagiye kéladde cis yíanoré gom gorí zeddúr foijjonto nizor demake dóre. Fottí hotár mazé, yíantu dui sair din age uggúa Rakkain Teddo AA zibá asé híbar boucók zibá Tuámmara Naing en hoór. Tóile Tuámmara Naingor voice ottí onora bekkúne fúinno dóibo. Hoódde añára loiyóre, ARSA loiyóre milibar nái. Honikiyé zodi tuáñra loi zodi ítara loi milló, bóle AA loiyóre, ARSA loiyóre millé en hoódde óile, híyan hítar bekuf ai. Ar zodi ARSAr torfóttu yó hoódde óile, tarár loi añára loiyóre honnót boóiyoré hotá hoóiyoré agreement goijjé dé, híyan taráttu tákedde óile tará híyano dahái faribó. Añára taráre honnót mazé hoóilam dé, tarár loi miliyum buliyóre. Íte hoód, Tuámmara Naing, boucók Tuámmara Naing, íte hoódde. Aró héndilla añárar Rohingya Teddo ARSA zibá asé, íbar boucók mugre Ataullah zibá asé, íbar de asé bout hotábattára ókkol tuliyóre, tulatuli gorér, zañrazañri gorér, ziínot mazé niki foindottí fúnile guccá ókkol aiyé. Guccá ókkol aiyé. Tóile óite fare hátgana. Íte hoódde ki, hoódde yór mazé AA bagir manúic asé, yór mazé ARSAr bagir manúic asé. Ene, ezzon loi ezzon maramari kiyá no der. Yían mani ettefak. Hén buli buijjé falla ARSAye. Boucók Tuámmara Nainge hoódde yían buli, yían hoódde ARSA Teddo ye yían ettefak buli buijjé falla, ettefak no. Tuáñra uggúa duk foódde manúic, añáráre miskin hísafe estemal goijjé dé. Tuáñra uggúa duk foódde manúic. Añára duk fadde maincóre huníkiyóre nái na go, ó fán duk, aró duk fa fán héndilla añára nogoríyum, añárar dosturor mazé nái. Híin añárar dilot nái, dosturot nái. Añára duk fadde manúic íbaré héndilla añára nogoríyum. Ar zodi sóiyo tuáñrar loi añára loi millí en hoódde óile, yián óilde tuáñrar bekufai, añára honódin nomiliyum. Tuáñrar part sira, añárar part sira. Toi hoódde añáráttu ar Arkan de guñça añárar átot óigiyoi. Íte hoitó saádde ki ítarar átot Arkan óigiyoi. Hóde Mongdu Busidongolla buli óre yó añára de asé manúic ókkol di feçáiyi, bicí gáñthi ókkol búa garaiyé eçe murá bútore. Gáñthi ókkol búa garaiyé de murá bútore híinoré de híinor mazé de asé ítara Musolman ókkol aiyé, Bangali ókkoló nohór, Ruáingga ókkoló nohór. Musulím ókkol murát zaibolla muráilla ókkol aiyé, murár bútore aiyé de ottót añárar manúic ókkol becá bicí deké. Ar ezzon duizon no, kiyá añárar manúic hóde cót cót di feçái de, bicí hóde átiyare tátiyare bicí mozbut. Mani íte uggúa háñcce yó ba, éilla gorí uggúa háñcce, háñcce di eriya. Hóde añárar manúic, hóde Mongdu edde Busidongor mazé bicí zaiyó giyói, héçe asé de manúic híinoré security dibolla. Bicí di feçáiyi, bicí giyé. Toi Musulím ókkol ziín hóde muráilla ókkol asé, ín beínna fozor ma dol ói hóde murát gilé, ítara hóde añárar maincóre dekíyore dagói. Toi Dagoi de no hoóde hát gana no. Hoóde bicí dagoi ar no hoódde aiyé. Toóu añárar maincé dhakiyóre ki goré, ítararé tosolli de. E bagir maincé dhakiyóre ítararé hoóde tosolli de dekí. Tuáñra aiyó, tuáñraré kessú no goijjúm, añára tuáñraré kessú goittó aiccí de no, añára de asé Bormar militeri loiyóre uldha-fuldha goittó aiccí de, tuáñralla kessú goittó aiccí de no. Tuáñra no dhoraiyó, thaimor uore gorá foillé tuáñraré goríyum en eriya. Héçe thaimor uore en ekkán hoiyóre, akki goríyóre hotáre lari diyé. Thaimor uore en hoiyé, tóile hotá ar mikká lari diyé. Toi tuáñraré kessú no goríyum. Ar bóle musolman ókkole manúic Mog bagiré dekíyore dhorer, hoóde Mog bagi hoóde hín tara nara no hoóde. Ezzon duizon no. Hoóde abrí sung loiyóre zedún ful fañs átiyar loiyóre hoóde Mog bagi ókkol zettór modé hoóde fañs átiyar loiyóre ful pawar loiyóre zettór modé mura bútore deké, hoóde ítara bicí dhora. Hoóde ezzon duizon no. Hoóde akkon tara nara asé, hoóde mani 100, 200, 300 dóre dhai dhai hoóde mura bútore asé de. Ki goríyore háñci di, mani ki? Añárar uggúa miskin hísabe dekíyore háñci diyé de. Lahe, ajib ar garib hotá. Ajib hoóde bicí ekká taajubi hotá. Gorib hoóde bicí miskinna hotá. Ajib ar gorib hotá. Wallahi, ehóno foijjonto sirif kiyé? Ettefak. Sirif ettefak. Zon zon neta ónor zoriya koum cíñçi giyói. Adári silor sainna fiçá, zar hotá fúne tar hotá miça, ei miça miça hotá fúnonor zoriya zete neta óigiyoi. Ar zete neta ónor zoriya, zattú tattú faáth thákonor zoriya. Uite uggúa faáthir neta, ite uggúa faáthir neta, uite uggúa faáthir neta, uite uggúa faáthir neta. Cóñço doóñr fekkún faáthir neta hísabe aksar manúic netat goillói froiza nái. Mani ki, siniyarot bec goillói manúic hamot hom. Te hamot zettót hom, añára híyantu faáth bicí ói zonor zoriya hom fori giyé goi. Israilor mazé manúic asé de 3-4 lak, búthot tíya de 27 zon. Ezzone 20-25 házar gorí faile hé durot raza ói zagói. Koumor ham goróiya asé de añáráttu furaiya bicí. Faáth asé de 100-300. Toi ek faáth uggúa manúic toiyar gorí no fare, no fareyó ham goríbolla. Hotá yedde ham loiyóre hotá loi bicí dure. Ham muckil, hotá ahasan. Ham muckil, hotá ahasan. To hotá ahasan ódde óile, hotá ahasan nan zete goríbolla sa, muckil nan ki goittó no sa. Gorí noiyó fare. Aijja noóile eilla goríyoré tecaraiyóre. Uggúa thaim oçóre thaim oçói. Eilla goríyoré tecaraiyóre zaigói no fare. Zargói de no né? Kiyór bole? Kiyór bole dóilla ar onorattí? Uggúa dhoóñr bicí bura maincór bol asé fisottí. Dhoóñr uggúa bicí bura maincór bol asé fisottí. Arkan Army zibá hoór, Rakhine State o AA zibá hoór, ALU. Ei duwá tinnó part, tará uggúa óiyoré ham goré zibá hoór. Yar age cúru cúrur modé Keransi tolor fáik de asé loi zaitó no de. Ham hontú uçíyoré aiyé saá foredde. Keransi tolor fáik zibá asé íba loi zaitó no de. Yar zettór modé Keransi tolor fáik íba loi zaitó no der, hotá halloi hoó forer. Mog bagir loi. Thiñur ful zibá der, Kuladhain hálor mazé uggúa biris bañdér. Indiyaré diyé konthák. Coktor inti, Thiñur inti. Lamba projek, bicí dhoóñr foicá zorurot. In dec noóile zou nái. Tóile híyanor mazé hodom maitto noder. Haré? Honó uggúa kontraktaroré. E bagiye mari, sementor but, gasór but, dhufái diyé de bicí asé. Mura buzottú mari dhufái di félaiye, aitó no de, eçé project no goris. Añárálla hotá hobi tui age. Hítaralla iyóre habos goijjé. Cainaye taráre ze tuáñra faik báñgi der, faik loi zaito no der, ham dam gorér. Faik. Hotá halla hoó foredde, íta ar zon dahái diye, íta ar zon dahái diye, íta ar zon. Ar zon dahái diye, íte Gujjar loi iyóre ettefak goijjé ítara. Aijja Gujjar loi zettó ettefak goijjé. Toi sáñt edde sáñt, luti fugor fet koónani. Tóile fainna afet dóri félaiye. Zar fóñti fóñti ettefak óiye de hétalla ítara héngori bol gorí ham gorí fare. Ar Cínar sorkar Min Aung Hlaing ore ful demak dedde hétalla buliyóre añára aró nakam ódde. Añárar maincóre, añárare banaibólla buliyóre, use goríbolla, añárar manúic hoddún Bormar sorkare banai diyé de, MP, lempi, sempi, kempi hoddún, keppo okkol ziín asé, dhaidhor manúic, híinorá to añárare use gorábar. Cínaye Min Aung Hlaing ore use gorér. Min Aung Hlaing e Cínaye Mog bagiré use gorér, Min Aung Hlaing ore use gorér. Duní zonore use gorónor zoriya ki ói giyói de añárálla? Zaga yían tháçal boni giyói de. Otometik añára yíanottú háthi zair giyói de. Min Aung Hlaing ottí Arkanollá duñra no forer. Cínaye direct e bagiré zudi dedde óile, e bagir fiçottí zudi Cínar át asé de óile, añárar háir hoddúr lota óit fare hoddé cis yían, mane bicí dhoóñr mamela ói zaibói. E bagir fiçottí zudi Cínar át asé de óile. Ar no tákile endila hodún lepra, eila hodún bikkuk, tadon za ókkol. Ottór hái no fare de, héndila hodún maincé engori sañriyóre hotá hon. Tóile uggúa boucók ókkolot, uggúa de asé, asómrong manúic kimoti maincór zubanottí, ar uggúa maincóre taicar aibó hoódde cis yían ói no fare. Añárar fathi ókkol, añárar armi ókkol, Arkanor mazé, Mongdu Busidongor mazé, hóde giyói, hóde ezzon duizon no, fañs hátiyar loiyóre hóde furaiyóre, cót cót manúic hóde, híinoré dekí hóde musolman ókkole dhoore dhágoi hóde. Summana hoi no faitto. Sirif tuáñra edún neta, edún fath onor zoriya kuwot háñzi giyói de añárattú. Kuwot háñzi giyói de. Cínaye zudi Arkannare, Moiggáre zudi pam dedde óile, añárallá aró hótara bonit fare. Yíanor fóñti fóñti Min Aung Hlaing e Arkanoré eri di félaiye. Arkanolla buddí no gorér. Arkanoré cánti dibolla buddí gorédde. Kiyá? Eri dibar zudi Cínaye hoódde óile, noóile etodin eri no de maramari di di roiyé. Accá, no tomma de. Ettefak gorí maramari douk. Accá, no tomma de. Keéngoríyoré hítararé kou baindí, hítararé sira gorí di, keéngoríyoré de asé kontrol gorér. Buzí fara foribó. Héndilla zaga aró asé, íinoré kán no gorér. Zaga yíanor faida loi, oinno zaga loi, faida loiyóre, Arkanor faida loi, oinno zagar faida loi bicí bec kom. Cínaye hoi fare. Hétalla zudi se e bagiré zudi Cínaye átot loiyé de óile, añárar háir hoódde cis yían dure zaibói goi. Allah uggúa asé, añára Allaré dhaki, alhamdulillah, añára musolman, dhor nái. Baade no asbab hoódde cis híinoré hámaka fikir goitté hoiyé. Asbab hoódde cis híinoré hámaka fikir goitté hoiyé Allaye. Tóile eçé ítara engori bol diyóre hotá hoói zargói de óile, ítara fiçóttu uite asé de óile, añárar asé de manúic íno ankorib nuksan hái zaibói goi. Ar e bagi zoriya honó uggúa thaimot héçe zaiyóre fóñti hoódde e bagir, edde asé, e bagiye Arkan ARSA re de asé support no gorár fóñti, ítara ar uggúa maincóre support gorér en hoódde, kiccú kiccú abas aiyér de asé. Ar uggúa Rohingya tek uggúare de asé, ar uggúare support gorér, ítarar fóñti milibó, ítara uddá miliyóre ar ARSA re furaibó, e bagi ekulti furaibó, ar uggúa Rohingyar part uçíyore ekule asé de íntu furaibó. Duní kulti furailé íba taratori fura zaibó goi. Taratori íba fura zargói de óile ARSA ttí ziyán sit asé, duniyair mazé ziyán bisaror ekkán mukámuki asé, híyan bagi ubar átot zaibó goi. Híba loiyóre Mog bagi loi ar uggúa bagi íbar de nam nohoóir, Rohingya thaimot ar uggúa íbar nam nohoóir. Íba loiyóre uba loi dunúa miliyóre ubar furaibolla hoódde, ARSA re furaibolla hoódde. Duwai dudá hátte kéñsile, Bormar militariyo kéñsile, uba taratori fura zaibó goi. Oçekkán ziyán híballa mokoddima asé, híballa bisaror Bormaye bisar diyé, yían azi zaibó goi. Nisomikká gorí híkka sairiyí. Dusára deki zibáye eçé maribó, híbare loiyóre e bagiye hotábattára hoiyé yó ítarar loiyóre fong dibó. Ibá furai giyói de óile taráro fore furai felaibó de yían Rohingya thaimot íbattú zana nái, táileó nái. Zar age ze Mogor tole fori, kafer ókkolor tole fori neçi zaibolla kucíc goré de. Ó bazi, aññí neçi zairgói, uitaré ekkán nelai asé na, mui, more ki goríbi gossá na, uitaré nelai de tui. More ki goríbi gor. Tottú honó mazé more estemal gorá óibo de yíot gor, itaré nelai de. Toi itaré estemal gorí bade nelai dibo de yían, Rohingya thaimot ya zibá e bagir bútor goler goi sar, híbaró, íba yó ódde estemal goijjé óile taró nelai dibo de. Kélar dua, kélai dedde en hoó diri, kélai dege, kélai dedde eri. Itaró nelai dibo ódde e bagi, kélai dedde. Arkanottí ankorik Mog fara ókkol aníyore Mongdu Busidong or mazé jari goríbo, ham cúru gorí dibo. Tará zalaibo de ottót tíaibar honó zuiyó no táibo maincótti. Ya toba ta ekka bútore baáre neeli guli tíai tuai faror. Faror de hé antasor uore beggíne nizam mariyó roiyó. Faror de hé antasor uore dimi dimi, dimi dimi, nizamor nizamor mazé koumor ham. Essánti mumikká nozoggó mone hoilé, hé durot tíai roiyé diri tíai. Ze durot asé, durot tíai táko, tuñí duwa sargua beya tíai goró, hé durot óile de durot, híya hé durot uddá tíaibar zu no táibo. Zettót mazé góror bútore góliyore zettót nuksan gorá cúru goríbo. Tuñí ze Mongdu Busidongor bútore, Rasidongor bútore ze oinno elakattí Mog fara ókkol aní aní, aní aní boá gorai dibo, híine zettót ar nocá diya cúru goríbo. Zoudda nái. Miyolaing asté gorí eri di zaibogói elaka iín. Tara tara maramari diyé de dui koume. ICJ mazé yían sabut gorá forer. Ar Mog koumottú zaga yíanoré dohól gorá forer. Musolmanottú zaga yíanottú hárej ówa forer. Mog bagi, Musolman bagi uggúa, thaimot uggúa noiya uçédde, dunuwai milaiyóre e bagir, e giyaré, ARSA re de asé hótom gorá forer. Ín bicí aró detail ókkol bútore asé. Fari de eddur hoiyum. Onora 1 minit 2 minit fori fúniyore zaiba goi dile zattú zeddur gom lage. Zoruri hámaka zodi decólla ham goródde óile guñça fúni baade uddá honó ar asé né fusár gorá foribó. Hotá. Iín fúni baade ar asé né? Ar no, teilla teilla hóroccá hóroccá ekká nune bene. Hóros no táile saran ekká baái gorí háile gola no uta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beçi aindor tarif iriyan.